Hnub no na, ces peb cov niam txiv tub rov qab tuaj txog ntua rau ntawm peb lub tsev liaj tsev teb na, peb twb tuaj ntawm no rau puag thaum ua ntej yuav txog koob tsheej lawm. Peb cov nplej ces nas muab noj tag huv na, txhua me me. Ua tej no nplej li nplej tag nrho, nas los nas noj, qaib los qaib noj, ntau tshaj plaws. Cov no haj xam tias tshuav cov npluag nas noj xwb, ho cov qaib noj, cov qaib ces thov tsheej pawg tsheej pawg yam no. Qaib ces kuv ib co thiab, yog kuv tus npawg thiab dab laug nkawd cov thiab. Ces cov qaib los kuj coob coob kawg nkaus li thiab ces muab noj tag huv huv. Tshuav muaj 17 18 hnab tab sis mas qaib muab noj tag huv ces tshuav pem no seb tshuav, cov no ces qaib muab thov noj tag no ib nta ib nta, tshuav ib qab qab nta no xwb. Ces xam pem no, sab pem tseem tshuav muaj rau, rau xya yim, teev xam muaj yim nta hnab. Muaj ob hnab no xwb ces ub hnab no los twb nqes tag puag hauv thiab. Hnab saum no ntshe thiab nyuag puv zog xwb. Hnab twg los nas thiab qaib muab noj tag huv huv na. Lub neej no yus twb txom nyem kawg los nas thiab qaib tseem muab noj tag thiab, chim siab heev. Poob ib co los rau rau sab hauv ces tus kwv npawg tuaj muab tshem. Cov no no ces, qhov no yog tau tsib nta hnab nyob no thiab. No ces cov no tej hnab ces qaib thiab nas muab noj tag ib nrab tab sis mas muab txhia no ces tseem tshuav ob nta hnab tom no ces qaib nas muab noj tag na, tshuav me me xwb. Tshuav ib qab hnab qab hnab xwb na, tshuav ib qab hnab li no. Muab tsa kiag ces ib nta xwb ntag na. Thaum peb tuaj ntaus tag ces tau 25 hnab, tau 25 hnab ces peb kuj noj noj thiab luam tau ob hnab mus tsev thiab ces tshuav muaj kaum tawm hnab nyob rau qhov no tab sis mas cov no ces tag li no seb pem, pem no yim hnab, ho ntawm no yog tsib hnab thiab. Ces muaj 14 15 hnab lawm xwb cov, cov no qaib muab noj tag ces tshuav ib nta ib nta cov saum toj, cov hnab no. Qaib qaib noj, ho nas los nas noj, chaw noog puas noj xwb, tsis pom chaw noog puas los noj xwb. Qaib noj tag ntau tiag tiag, qaib thiab cov no yog cov nas tsuag noj kiag xwb. Teb chaws no ces nas tsuag coob heev. Puas sab? Sab kawg, cov phooj ywg, cov niam cov txiv, hnub no wb cov niam txiv tub tuaj hais tias yuav tua liaj no tab sis nas thiab qaib muab ib co nplej noj tag chim siab tshaj plaws li os. Txom txom nyem los qaib thiab nas haj tseem txog pab haj tseem yuav muab noj tas thiab ces ho chaw yuav cav tshaib plab mus na. Tiag tiag ces wb yeej cia siab rau wb ob hnab nplej no, lub caij no ces yog caij ntuj nag tuaj thiab. Ho ib los lub caij no ib cuab tsis tau ntses tsis tau xyuab, caij ntuj nag tuaj ces dej nro nro thiab ces tsis zoo khwv noj nyob rau hav dej lawm. Ces thiaj npaj cov no los txhawm rau lub caij ntuj nag no thiaj tau noj no tab sis mas qaib thiab nas muab noj tag ntau kawg li. Khuv xim tshaj plaws na, tsis txawj yuav hais cas li lawm. Tsuas paub tias noj tag ntau heev na. Cov no, hnav tsoom no no, tej zaum cov no twb yuav kav siav na, tab sis qaib hnav muab noj tag lawm, ces ntshe kav txaus noj liaj tag xwb na. Qaib thiab nas muab noj tag no thiab ces tej zaum ces ntshe wb yuav tuaj ua tsuag tsuag ib co liaj no kom tag ces cia txog lub 6 hli, 7 hli mus 8 hli 9 hli, tshuav peb lub hlis no ces wb tsis muaj mov noj ces ntshe yuav tau mus lov ntsuag xyoob puj tswm na, yuav tau mus lov ntsuag xyoob puj tswm coj los muag nyiaj thiab tau coj mus yuav txhuv noj lawm. Yeej khuv xim tshaj plaws na, tshuav muaj 17 18 hnab na. Cov no thaum peb tuaj noj noj tau ib ntu ntev loo no thiab ces thaum peb tuaj mus tshuav muaj 17 18 hnab tab sis mas zaum no ces nas thiab qaib muab noj tag ces twb tsis pom qab hais cas. Cov xuam lug no ces cov no ntshe tsawg tsawg los twb muaj li ob hnab peb hnab lawm thiab. Ho tseem tshuav cov yog qaib muab noj lawm thiab ces qaib noj thiab ces ntshe tseem tshaj na. Noj tag ntau heev na. Lub neej nyob toj siab ces tsis muaj dab tsi noj li na. Tuaj mus npaj ua teb yub nyob rau teb chaws Laj Nuv, toj siab Laj Npleem no ces teb chaws no ces tsis paub chaw npleem npaum ua cas ces cov neeg khiav mus los mus los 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 yus rov khiav los txog lawv lub qub zos no thiab. Cov neeg khiav los nyob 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 xyoo puav lawv khiav tas lawm ces zaum no txog kuv thib ces kuv los nyob tsis paub tias puas nyob tau li cas ua. Tsis muaj zaub dab tsi noj li, mus luab cov niag cag quas dej no ua mab daum no cag quas dej. Cov no cag quas dej ntsia mas kuj qab thiab tab sis mas haus tau los mas nws ntaug ntaug li. Puas tau neeg. Nyob zoo nawb, peb lub neej nyob toj siab txawm muaj dab tsi noj ces peb lam noj ib yam li npua noj xwb. Tej no ces yog npua teb xwb ces peb lam noj ib yam li npua noj xwb. Tab sis seb tus txiv nyiam noj thiaj txawm qab xwb, ho yog cov nyiam noj no nws kuj qab thiab tab sis muaj zam laj laj ua xwb. Kom nws thaum qhov ncauj los nws kuj txawm thaum yeej noj tau thiab. Maj mam tev nyob zoo npua no. Leej twg tau noj mas ua na, tuaj rau kuv noj ib zaug seb. Maj mam tev, maj mam tev ua ib voj ib voj no. Cov niag cag quas dej, cag quas dej ces maj mam tev nyob no. Lob tau ib co nyob no, lob tau ib kheev nyob no. Yog yuav ces twb tas lawm ob peb txheeb nyiaj thiab tab sis mas nyob ntawm tej no ces nws muaj ntau ntau. Ces twb coj kav pham pham ne, luaj nkaus ntiv tes tes qab. Muaj ntau kawg tab mas lawv muab tsuag tsuag tshuaj ces tuag tuag lawm. Thaum ib ntus no twb rov qab vam cov loj loj nyob no. Loj kom lub zog mog. Ib tsam no saib saib thiab seb peb ua tau noj puas qab na. Txhaj tsam ib tsam yog qab qab lam tsis nco thaij lawm xwb na. Cov no yog qos dej qus na. Nej cov uas tau noj, yog xyaum coj noj na. Yog noj kiag tus kav, kav nplooj ntawm nws muaj tsis khaus khaus, noj cov Cov kaus no ces nws ho ua cas zom zaws na. Coj los hau, yog hau dej kub hau dej txias noj xwb. Hau dej kub ne puas zoo noj? Hau dej kub noj txawm tau cov no. Noj tuag los? Txawm tuag, txawm tuag tab sis ntshe hlaj khawb qhov ncauj xwb. Hais tias hau dej kub tom ncauj no mas yog koj yuav ua poj saub saib yawg os? Tsis ua poj saub saib hmoov os? Ib co phab phau li no kiag xwb. Tab sis loj ua kawg tab sis tus no zoo no tias tiag ua xwb. Lam no xwb na, sia no twb yog 1 moos tav su lawm. Tshaib tshaib plab kawg na. Txheej tsis tshua cov no coj hau ces yuav maj noj mov, mov twb siav tag. Mov los kuj tag lawm, kho siab ua luaj, tshuav muaj cov kwv cov tij thiab cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv neej ntsia mas ntau ntau nyob no tab sis mas cov niag qaib tsuab tsuab ne, qaib tuaj muab thov noj tag. Qaib thov noj xuam lug no. Tej seev no ces nej ntsia ces no na, nws twb muab noj tag pluav txev no. Noj ntau tshaj plaws na, peb nyuam qhuav tuaj pw tau ob hmos. Muaj ib txhia ces nws muab noj tag nrho li. Tej no ces noj tag na, so kua hauv ub na. Kav liam, yus ho tsis zov ces tau pes tsawg noj pes tsawg xwb. Cov laus tias hais yuav txhob hais ntau, tsam suav hnov suav hlais nplaig thiab no. Cov no ces hau kiag tau qhov dej siav yuav noj su ntag na. Ho tawv ces zoo no xwb. Nrog peb noj mov lawm, tsis muaj zaub dab tsi, cov nraj no yog zaub ntsuab, ho cov no yog qos dej xwb na, thiab kua txob xwb noj na, nrog peb noj mov. Hnub no ces wb tuaj txiav xyoob no, txiav cov xyoob hlua tswm no coj mus khaws lub tsev. Tom no muab peb tug yiag thiab, tab sis cov xyoob no mas tuab los tuab tawv los tawv thiab. Ntawm no tab tom muaj ib tug no, kuv yuav txiav tus no, tus no ib xyoos xyoob xwb. Lub tsev vau tag ces yuav txiav ob peb tug coj mus kho tsev na. Sab qab seb ib tsam txiav tau ho ntau tug na. Thaij li no xwb, ib tsam txiav xyoob tag kuv mam rov thaij dua. Poj niam txiav txiav tom no, kuv txiav rau tom ntej no. Tsam no poj niam tab tom ntov lub niag hauv paus xyoob me no kom ob tug no thiaj vau los. Cov no chaw nej hu xyoob dab tsi? Muaj ntsis thoob yam cov xyoob qab zib uas ncuav thiab mab sua cog cog ntawd tab sis mas cov no tsis yog xyoob qab zib, cov no fua tshaj plaws. Cov no thaum tuaj cov ntsuag mas fua fua na. Peb sib hu tias niag xyoob fua tswm no xwb. Cov no mas tuab tuab haj tuab dua tuam tswm thiab. Tab sis mas cov no tshwm tshwm kab kawg. Txiav tiag kom tus mab twb tsis tau tu mas twb rub luaj pom xyoob. Tsuas vau koj mas muab txiav kiag kom vau ho txiav lub nra kom vau, ob tug kom vau. Poj niam tab tom ntov no, tsis vau kiag ces kuv nce nyob puag saum no txiav. Txiav kiag qhov tais mus puag saum voj tsis tag no yuav saum no. Txiav kiag sab saud tuaj. No puas hauv tob kawg, muaj peb plaub dam. Tsis vau, tsis vau tib tug xu das, yuav cas txiav tau no. Ces tsis vau ncaj los pem kuv ne yog. Tsis ntshai li os, tej xyoob no tsis tawg. Cov xyoob no. Yog kawg, tab mas nyuaj ntov kawg. Ntov vau ob tug tab tsis vau a. Kuv mus txiav na, seb puas txiav tau cas. Tshaj no na, ces twb txiav tau ob peb yav los tso no, cov luv luv yam no ces muaj xya yim yav li. Tus no los yog ib tug ntev tshaj plaws thiab, no ntev npaum no tod lawm. Qhov no rau tod ntshe muaj li xya daj tej lawm. Tom no los tshuav muaj ib dag, ib dag ntau, no tod ib dag ntau na, ntev kawg cov xyoob. Tam no yog cab no mus nram yav nram no, cab nqes hav no puag nram na. Teb chaws no tiag tiag mas ntxhov to kawg. Kuv tseem nyob no tos kuv tus me niam tsev, cov nws rov mus kwv nws tus xyoob tod no ces cas ntev ua luaj tsis pom los lawm. Txiav tau muaj peb plaub tug me me nyob no. Cov me me no ces txiav coj mus las khaum hauv no. Khwv tshaj plaws na, lub neej no tsis muaj ib lub zoo vaj zoo tsev nyob ces nyob tsev txhuam xyoob ib yam. Haj twb tsis ua zoo npaum Yeeb Tsim lub thiab, zoo npaum Yeeb Tsim lub thiab mas tseem siv sij hawm ntev ntau thiab. Mus tos seb nws tseem ua dab tsi tos tsis txog los li. Ub, nws tus ntev kawg. Cab xwb mog. Sab nram. Koj tseem ntxhi sab pem mas los tsis tau. Ntev kawg kiag na tus no na. Koj ntshe muaj rau xya daj tab tus no yau. Cov xyoob no me me tab ntev kawg cov xyoob no. Txhob tso tas, tso taug kev. Cab mus ntsia. Nkaug kiag taug kev nrad mog. Ub, nkaug sab nraud. Ib yooj yim. Kuv thiaj tias koj vaj mas tso rau koj ua no. Koj vaj mas koj coj mas koj ua tsev peb nyob koj tsis yeem. Tsam no ces ib tso xyoob nqes hav na, yuav peb yav no xwb, txiav txiav sab tag. Ces koj tso tsis ncaj kev kiag, ntsis mas laj dawb. Ntsib lawm. No lawm, kho kho tsev ib hnub luaj no ces coj los hloov cov ncej tsev no, hloov cov tshiab tshiab, tej tug tshiab tshiab no. Kho ib hnub no, tshuab cov nram no vau tag, twb kho tsis tau. Kho kho txog no hab ua rau kuv sab tag thiab. Ces tab tom kho lub txaj, ces cov qhov khoob los los no tsis tau kho xov thiab. Tam no los mus tsev, ib leeg ev nra. No yog kuv tus me tub hlob, xyoo no thiab ces muaj 7 xyoo na. Nws ev lub maiv uas yog lub cav txiav ntoo uas ntov ntoo ntawd. Nws ev lub cav, lub cav no yog muaj 8 kis lus los yog 9 kis lus xwb. Yog cov me no ces muaj 7 kis lus, tab lub no yog cov loj. Nws yog quaj quaj thiab na. Txog ntua txoj kev tshiab uas lawv nyuam qhuav ncaws lawm. Kuv tus niam tsev thiab tus muam tseem tab tom los nrad los, tab tom lawv qab los txog nrad no. Mus qhov no rau nram peb liaj nrad tseem siv sij hawm mus li, nqes hav no rau nrad no ces siv sij hawm li 10 fub lossis 15 fub ntawd, 14, 15 nas this ntawd. Nce toj nrad los thiab, ev txhuv thiab ces hnyav hnyav kawg ces peb tib los thaum 3 moos. Puas hnyav? Hais lus, hais tsis tau lus. Peb los thaum 2 moos 50. Ces tsam no yog 3 moos ntau no ces 3 moos 32 no ces peb los 30 ntau fub, lossis 30 ntau nas this xwb. Kuv qhov muag daj tag koj. Hais me ntsaj, tsis ntsaj tau, tsis hais tau nyoob nyoob ua hais, hais nyoob muag tshaj. Mus na, peb caij tsheb mus tau tso ntawm qhov ntawm no. Ua, leej twg lub tsheb tso kev no, yog txiv xeev lub su. Ces tsam no peb los mus, ub tus no npawg qhua tag kis tuaj kaj. Yog, tag kis npawg qhua tuaj ntag. Kuv lub tsheb mus tau kuv tso no. Tus nra na, tus nra ces mus tsev. Coj los tso no. Ces tuaj tshaj los nrad los ces kuv lub tsheb yeej nce tsis tau na. Thawb qhov txhuv no thiab qhov caj dab tsheb no, ob qhov txhuv no khuam li 40 kis lus, tab sis mas yeej mus leb ib xwb tsis kav, tsis tau li, tsheb ces tuag no lawm. Nkas loj loj, ntswj loj loj ces mus tsis tau ces cua ntau ntau ces tuag, so ib me ntsis kom rau tis tau cav rau ces mam mus. Lub no tsheb qub thiab tsis muaj zog kiag, ces toj tshaj plaws na, yeej ces yam qhov nej pom no. Los pog nrad los ces muaj ib txhia ces tsis tau ces cab xwb na. Ho lawv cov tsheb tshiab muaj muaj zog mas lawv mus tau kawg thiab. Tab yuav tsum yog cov tsheb tshiab uas 27 caum, 28 caum na, 27 yim lab ntawd thiaj mus tau xwb. Tsis kav los txog no yeej thaj poj niam mas haj tseem nqes thiab no na. Mus tsis tau ces tsam kuv nqes cab xwb na, kuv twb nqes cab me ntsis nrad los sab tiag tiag. Mus ne, ntuj los nag loj kawg txog sab tid thiab, mus txog tom roob kuv mam thaij nej saib. Mus ntov kiag puag saum roob los nag loj tshaj plaws sab tid. Thaum tas los los nag mus kuj tseem ntxhov puag nram ub na. Kuv ntshai tshaj tsam raug, tsam tsum nag mas cab tsis tau tsheb los, los nram no los nplua tiag tiag. Tsis nplua tab sis mas twb qhuav vog. Lawm hnub tshaib, hnub tshaib mas twb qhuav tab sis mas xyov cas lub tsheb los kuj tsheb laus thiab, tsis muaj zog thiab ces nce tsis tau toj, sab tshaj plaws. Muaj ntsaum nab, ntsaum nab plev kaus tes. Qhov no pem tsis mus tsis tau tseem mag cab thiab na. Los mus tsev na, nrov plaws puag saum roob siab no na. Thov nta hnab txhuv no kav lub tsheb no, tsheb laus ces los tsis tau kiag tsis muaj zog. Ho lub tom no ces yog kuv lub cav kaw ntoo xwb. Lub cav kaw ntoo no kwv lam li tias hnyav tshaj plaws ces 10 kis lus, ho yog sib tshaj plaws ces 8 mus rau 9 kis lus, vim cov loj thiab. Cov me ces muaj 7 kis lus tab cov loj no ces kuj tsis tau luj thiab. Cov peb mus saib sab tod, nce nto plaws roob siab seb zoo nkauj npaum cas ua na. Ntuj los nag tsaus nti tsam no, los nag tsaus nti ib tog tuaj na. Nce nto plaws lub roob yog lub siab tshaj plaws nyob teb chaws yav qaum teb ntawm no. Lub no ces thiaj cog tau haus noj. Poj niam thiab me nyuam thiab kuv tus muam xa kuv los txog puag nram ub nrad. Ntuj los nag tsaus nti txog nram no, kuv ces maj maj mus. Kuv yuav mus puag nram qhov tshav tshav ntuj puag nram no. Kuv yuav mus puag nram qhov tshav tshav ntuj kiag puag nram, muaj qhov dawb dawb tawm ib qho no ces yuav lem los mus rau phab tom Moos Laim no. Mus rau phab Moos Laim ces nyob rau puag tom lub roob uas muaj qhov dawb dawb no ncaj ncaj no sab nraud ntawd, ces thiaj li lem rov qab los nram peb tsev. Lem los nram peb tsev ces ncaj tim cov los los nag tsaus tsaus ntuj no, nyob kiag tim no ntag, nyob ncaj ntawm roob no sab nraud. Mus kev taw no ces siv sij hawm li mus ib hnub thiab no thiaj mus txog no nraud, tab sis yog mus tsheb no ces mus siv sij hawm li 3 xuab moos lossis 2 xuab moos ntau. Cov kwv lawv mus ceev ceev thiab ces lawv siv sij hawm mus li 2 xuab moos ntawd xwb. Tab sis kuv mus tsis tau ceev ces kuv sib mus ces mus ib tav su nyob thiab ntag ne thiaj tuaj txog puag nram liaj no. Peb lub neej Hmoob ces kuv tuaj ua cov liaj nyob puag nram qhov los los nag no los ntag na. Nyob puag nram no twb tsis pom na. Nyob puag nram lub roob uas lem lem no, qhov muaj cov ntoo no thaiv tag. Nyob puag nram qhov lub roob lub nrab kiag qhov tiaj tiaj no los pem toj zog, ncaj ncaj lawv cov teb, lawv cov liaj no lawm sab tim puag sab xis no, nyob qem me ntsis lawv cov no los hauv thiab. Hmoob toj siab lub neej, cov liaj no ces kuv nyuam qhuav tuaj yuav tau ob xyoos xwb, kuv nyuam qhuav tuaj ua tau ob cim xwb. Muab xav xav yuav txhum lawm cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Thiab teb chaws no twb tsis muaj ib tug kwv tug tij, twb tsis muaj ib tug txheeb tug ze yus li. Tsuas yog tias peb dab laug thiab kuv muaj ib tug npawg uas yog kuv niam tus nus kiag, kuv dab laug yug tau ib tug ntawd xwb ces kuv muaj tib tug npawg ntawd xwb ces kuv los ua ces nkawd kuj nyob nrad ces thiaj sib raws sib raws los ua nrad tab sis mas muab xav xav los tseg kwv tseg tij nyob rau ib rooj teb, yus tuaj nyob rau ib sab teb no mas kho siab tshaj plaws li. Lub siab lam tuaj, lub cev lam tuaj ua xwb os, lub siab ces twb tsis muaj siab ua li. Koj ua tau ib co los twb tsis muaj tus kwv tus tij nrog yus zaum noj, nrog yus tham pem, yus twb tsis muaj siab ua na. Ces tsam no ces peb mus na, ntuj los nag thiab ces tsam ntuj ho los nag tuaj ces kuv lub tsheb cav kuv tso tom no ces peb mus lawm ces txij qhov no mus ces kuv yuav tsis thaij lawm na. Vam thiab cia siab tias nej cov ua phooj ywg, cov niam cov txiv, cov nkauj muam, kwv tij txhua leej txhua tus nej tuaj pab txhawb nqa rau kuv thiab na.